Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wa sallallahu ala nabi Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ka Ala tentu, ka Ala jayi, ka sali kiilaa ma, ka ɲininkaaroo la ɲininkaaroo fo aniŋ ka a jaabi. Karoo tili 24, tili 24 June 2023. Wo tumoo, ɲininkarilaa be meŋ ɲininkaa kaŋ, tumandoo bee la suula kaŋ, ate meŋ ye a ɲininkaa, aniŋ toomaalu bee. Muŋ ne mu a kiitiyo ti ka moo tuuma jeenoo la? A ka wo le ɲininkaa. Komeŋ kuu sotoriŋo le mu, aniŋ a ka soto fanaŋ. Ate faŋo la ɲininkaaroo ka sutiyaa meŋ na, taamalaa musu fula be a bulu, a be tubaabuduu. A la musu keebaa niŋ a la maaɲoo. A ye musu keebaa tuuma ko wo niŋ a baadiŋo be jeenoo la. Wo niŋ a siifaalu. Saayiŋ janniŋ n na karoo la, ali jaŋ hakkilitu baake mantoolu bee. Aniŋ n be jamaani kutoo meŋ to, jamaanoo baluulaalu. Musoolu niŋ kewolu teema, kuu fula be jee, a bee haraamuta, haraamoo le ka jawuyaa ɲoo ti. Jeenoo haraamuta, ka moo tuuma jeenoo fanaŋ haraamuta, wo le fanaŋ haraamuta jeenoo ti. Wala taqrabu zina innahu kana fahisha wa sa'a sabila. Ala ko moolu kana kata jeenoo la faŋ, sako si jeenoo ke. Kuu jawu, kuu ɲanburiŋ. Misilimoo bee kaŋ benta wo la, ma ammat bihil balwa. Min ad-darurat bid-din. Ma'lum bid-din. Ma'lum bid-din. Diinoo la, diina dunkeelu bee kaŋ benta a loŋ na, meŋ karaŋ baata, meŋ maŋ karaŋ. A si ke hani meŋ maŋ ke misilimoo ti, niŋ i niŋ misilimoolu siita. A si ke hani fo tuubi kutoo, hani tuubi kutoo tumandoo, i ye a loŋ ko misilimeyaa la kuu jawubaalu mennu faramansata, meŋ karaŋ, meŋ maŋ karaŋ, a be wo kono jeenoo haraamuta. Wo to kambeŋo be wo to. Bari ka moo tuuma jeenoo la, wo le haraamuta, wo le jawuyaata, wo le junuboo siyaata jeenoo faŋo ti. Ali sabari, mantoolu, kiilaa mantoolu, aniŋ jamaani kutoo moolu, ali sabari ka ɲoo tuuma jeenoo la. Kuu jawu baa. Ala ye ate le koŋ, a ye a haraamu jeenoo faŋo ti. A maŋ compromise ke tuumaroo to. Daliiloolu, Ala to, kiilaa to, aniŋ misilime alifaalu to, saayiboolu to, ka moolu fatandi ɲoo tuumoo la jeenoo la. Aniŋ Ala ye kamfaa meŋ ke jee tuumarilaa kaŋ, a maŋ wo kamfaa ke jeenilaa la. Ali kumoo lamoyi hakkee, jee mu no parking ne ti. Ali kana ali la motoo londi jee, ali kana kamera londi jee, no parking ne mu jee ti. Jeenoo ka moo tuuma a la alhaaloolu. Tombi, a ye moo kerekeriŋ ne tuuma ko wo le niŋ a la musoo be jeenoo la, komeŋ wo le mu a la musoo la kambaanoo ti. Wo banta, a faŋo baadiŋ lakaraboo ka a dookuu walla a kotoo, a baadiŋ sutuŋolu. Wo banta, a siiɲoolu, a ye wolu le tuuma jeenoo la. Wo banta, a maŋ moo kerekeriŋ ke, a ye a muta ko a la musoo mu jeenilaa ti, a niŋ moo wo moo si a ke noo. Wo banta, a taaɲoolu, a ye a muta wolu le niŋ musoo ka jeenoo. Ɲiŋ tuumaroolu jawuyaata baake, i ɲambuta. Hani i saŋarata ɲoo ti. Ala balanta a la, kiilaa balanta a la, misilimeyaa balanta a la, hakkimaa bee balanta a la, moo kalamutaŋo niŋ moo kunindiŋo bee balanta a la. Kafu niŋ ko jeenoo haraamuta, i sonta wo la, aniŋ misilimeyaa sonta kiiliyaa la. Bari a maŋ lafi tuumaroo. I bo ɲoo to. Misilimeyaa sonta i ye i dimmusoolu kiiliyaa niŋ i la futuu musoolu. Bari a maŋ soŋ i ye i tuuma, i la musoo niŋ wandi musoolu. Ali kuu fula bo ɲoo to de. Wo aniŋ ɲiŋ misilimeyaa moo kendoo niŋ moo hakkimaa, wo le ka a kiidoolu bo ɲoo to. Ali a lamoyi. A ye jeenoo haraamuyaa. A ye tuumaroo haraamuyaa. A sonta kiiliyaa la, misilimeyaa balanta tuumaroo la. Kiiliyaa kana i duŋ tuumaaroo to. Wo fanaŋ kana i bali kiiliyaa la. La yadkhulul janna ad-dayus. Niŋ i maŋ kiiliyaa, i buka duŋ arijana. Bari i maŋ a fo a ye duŋ tuumaaroo to. I ka jaabiroo sutuyandi. Ka a fo lamoyilaa la siyaa fee. Wo tumoo, annabiyomoo, saayiboolu teloo, i be kiiliyaa. I be kiiliyaa, Seydina Abubakar kumandi a too la. Wo tumoo i be kiiliyaa kumaasee a too la. Fo dii niŋ ite moo tara laariŋ i la musoo kaŋ, a be a jeni la, Ummu Rumana, i la musoo, a la musoo faŋo too faa. Niŋ i ye kewo tara laariŋ i la musoo kaŋ, i la laaraŋ kaŋ, a be a jeni la. I be muŋ ne ke la? Abubakar ko te, a ko te la a ko la Seydina Abubakar kalifa. A ko Umar bun Khattabi, kafoo kono le de, niŋ ite moo tara laariŋ i la musoo kaŋ, a be a jeni la, i la laaraŋ kaŋ, i be muŋ ne ke la? Umar ko, moo faŋo fuuta meŋ ye wo je, a maŋ Makkatu bayi wo to. I ye a loŋ Umar be meŋ ke la, wo siyaata foroo ti le. Bari meŋ ye wo je, i ye i la musoo niŋ moo je laariŋ laaraŋ kaŋ, a be i la musoo jeni la, i maŋ kuu ke wo to. Seydina Umar ko ite fuuta le. Madina la alifaa Seydina Saad. Kiilaa ko duŋ, Seydina Saad ko, a ko niŋ ate moo tara laariŋ a la musoo kaŋ, faŋo le be i talaa la. Faŋo, a be i kuntu la le, a be faaroo le ke la. Kiilaa ko ani. Ali jaŋ jiibee de. A maŋ futa wo to de. Kiilaa ko niŋ i ye moo tara laariŋ i la musoo kaŋ, i te a maa la. Allahu akbar. I te a maa la de. Niŋ i lafita i ye loo kuwa, i bi taa saatoo kono moo tilindiŋ naani ɲinoolu. Moo tilindiŋolu de, meŋ na seedaa ka muta, dindiŋ de. Aha, musuŋ de, kewolu, hakkilimaalu, tilindiŋo naani, hani doo be saatoo tonkoŋ naani, i bi taa wolu le kili la, i niŋ i ye naa, i niŋ i ye loo musoo niŋ kewo kuntu, i ɲaa ye meŋ je, i ye a yitandi wo moo naanoolu la, kewo keeyaa fanaŋ be i la musoo musuyaa kono, komi niŋ i ye sunkalaŋo bula kareeroo kono, a teema a be a kono ɲaameŋ, ali ɲaa moo naanoo bee, i la seede naanoo bee ɲaa be a je la wo le ɲaama. Wo tumoo la a siita i ye diyaamu ko ɲiŋ ka jee noo le. Niŋ wo nte i te a fo la. La ilaha illallah Rasulullah. Seydina Saadu ko kiilaa ko, janniŋ moo sobita ko, n ŋa i tara jee noo la n na buŋo kono, walla n na musoo, n ŋa kewo naa je jee noo la. I ye n je, n ŋa i je, i sobita wo la. N ŋa taa saatoo kono moo naani ɲinoo la, tilindiŋ, moo tilindiŋo soto be kolaariŋ ɲaameŋ. N te i tara la jee ko. Kiilaa ko wo le be ke la. Niŋ wo maŋ ke duŋ, i ye i wuluu, i faasikiŋ. Ala ye i mu wuluwo le ti, i mu faasikoo le ti. Tiɲaarilaa niŋ kuu tiɲaalaa niŋ baadiŋ tiɲaalaa aniŋ tuuma. I ye a loŋ ɲiŋ kisaroo fara mansa la. Moo paakinna, ali kana musoolu niŋ kewolu tuuma. Niŋ n be kumoo kara doo fo, n be kara doo le la. Komi niŋ n ko kana i la musoo tuuma, ite musoo fanaŋ kana i kee tuuma. I kee niŋ sunkutoolu le be ɲoo bulu. I kee niŋ dookuwo le be ɲoo bulu baŋ, niŋ kotoolu be ɲoo bulu. I kee niŋ taaɲoolu le be ɲoo bulu baŋ. Kana i kee tuuma jeenoo la aniŋ musoolu teema. Komi i kana i la musoo tuuma jaŋ, kumoo mu kara fula le ti. وما كان ذا ضد فإني بضده غني فزاحم بالذكاء لتفضلا. Saayiŋ niŋ n ko kana i kee tuuma, n ko kana i musu tuuma. Hani n be kuma fula kara kaŋ wo to, saayiŋ n be a kara fuloo bee. Ali ye wo to je le. I ye a loŋ soosoori te wo to, ko sotota le. Wo to, Ala maŋ lafi jeenoo la, bari a maŋ lafi ɲoo tuumoo la. Hani a keta. Hani a ka ke. Hani a be keriŋ. Annabilaahi Ibrahima, وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض ليكون من الموقنين. Ala ka moo jarabi le. Annabilaahi Ibrahima be a silandi kaŋ santo pour que niŋ a futata santo, a ye duniyaa bee je, bankoo kaŋ daafeŋo bee. A be wo seloo la, a ɲaa faŋ ite maa faŋ ye moolu je jeenoo la. La ilaha illallah Rasulullah. Biriŋ Annabilaahi Ibrahima naa ye moolu je jeenoo, alayhi salatu wassalam, a ye jeenilaa fuloo danka, i faata ɲoo kaŋ. A ɲaa faŋ ye kara doo la, duniyaa meŋ tiloo boyita jeene maŋ ke, suwo koota fanoo ke jeene maŋ ke, duniyaa. Fo wo sotota. A ɲaa faŋ ye kara doo, a naata jeenilaa doo, a ye wo fanaŋ danka, n ko, Ala ko malaika, ali Ibrahima jeendi, janniŋ a be na daafeŋolu baŋ na dankoo la. I ye a je ka naki, a bayita, a la jeenilaalu waaɲaaroo, walla ali ye dankoo. Ala ko nte ɲaa be ɲiŋ bee la, n be sabari la a kaŋ, n be ɲaa kaasi la a kaŋ. Ate la jeenelaa jee, a ye wo daa n kaŋ, n duŋ ka a selendi santo, puru a si bankoo kaawakuwolu bee je. Wa kazaalika Nura Ibrahima, i ye a jendi wo le kamma la. Ali te sabari. Ali te sabari. Saayiŋ, niŋ a kera, niŋ i ye a ke duŋ, niŋ moo ye a la musoo tuuma jeenoo la duŋ, Ala ko, niŋ moo ko moo ka jeenoo ke meŋ te a la futuu musoo ti, a be seede naani ne soto la. Niŋ i ɲaa ye moo je jeenoo la, moo fula, i la musu nte de, i kee nte, i la musu nte. I ye moolu le je jeenoo la, meŋ te ite la musu ti. I ko be a fo la kaari mu jeenelaa ti, i ɲaŋ na seede naani ne ɲiniŋ na, meŋ be keeyaa je musuyaa kono. Wo seede naanoo bee la jeeroo faramansata, wo koolaa la i si a fo noo sariyaŋo to kaari mu jeenelaa ti, sariyaŋo taama a kaŋ, a ɲaŋ na a busa la busadaa 400, niŋ a maŋ futuu, walla i ɲaŋ na a faa la, niŋ a maŋ futuu. Wo banto i si a fo noo kaari mu jeenelaa, wo tumoo le i ye tooɲaa niŋ daliiloo soto, i be tooɲaa kaŋ ko kaari, ite si a fo noo a ye jeenelaa. Niŋ wo maŋ ke, janniŋ i be faa la, i ɲiŋ maŋ ɲaŋ na a fo la moo ye jeenelaa. La ilaha illallah. Janniŋ ite be faa la, hani i ɲaa kesoo le ye a je. Niŋ wo nte, i be ite busa la busadaa 80. Muŋ ne, i ko ite ye moo le tuuma jeenoo la. I maŋ moo naani soto. Wo banto, wo koolaa i la seedeyaa te muta la, i be i ke la wuloo ti, i be a safee la buku baa to, bankoo bee la buku la, taarikoo be a sabatindi la, ko kaari mu wuloo ti, niŋ a ye kuu seedeyaa doo, a la seedeyaa te muta la, sakuŋ jeenoo la karoo la, wo koolaa i ye i busa moo bee teŋ busadaa 80, n duŋ i ɲaa je la. I be wo le ke la. Musu wo musu le, niŋ i ye a tuuma jeenoo. وتحسبونها هينة وهي عند الله, ali ka a muta kundiŋ ne, Ala ye kuu baa. Saayiŋ i faŋo la futuu musoo duŋ, niŋ i ko walla niŋ kewolu be jeenoo la, walla niŋ i ɲaa ye walla niŋ kewolu je jeenoo la. Annabiyomoo, ŋa ɲiŋ bee fo forumoo to, ŋa a bee fo tafsiiroo to, Suuratu Nuur. Kewo, ɲiŋ kiiliyaa kacaa. A ko kiilaa ye ko, niŋ moo ye kewo niŋ a la musoo muta, i la musoo ye kewo te laa la ka a be a jeene la, i be muŋ ne ke la? Kiilaa ko moo naani seedoo. A ka a de too ke. A ye wo fo kiilaa ye kono, i ye a loŋ kiilaa buka jaabi. Ala naata a jaabi a la, a jarabi a kaŋo kaŋ, a la musoo niŋ kewo muta. Kunuŋ kunuŋ a be meŋ fo kaŋ de. I ye a loŋ kiilaa maŋ soosoo, a buka jaabi, a buka soosoo. Saayiŋ biriŋ Ala ye a jarabi wo la, a naata buŋo kono, a fintita, kambaanoo naata a la musoo kaŋ, kewo naata a la musoo jene a la buŋo kaŋ, a la laaraŋo kaŋ. Ate naata tereŋ tereŋ la a la wolu ma, a naata naa wolu je a jee koyi. A loota i konto, a be i jiibee la fo i ye sawo soto ɲoo la. A ko ŋa ali muta. A taata kiilaa, a sunuriŋ baa, ali kiisa doo lamoyi. A ko kiilaa ye ko ŋa kuu je. Niŋ ŋa a fo maasiibe baa, niŋ n maŋ a fo sunu baa. Niŋ ŋa n deyaata, ŋa n dee kuu baa le kaŋ, niŋ ŋa a fo ŋa kuu baa, ŋa maasi, ŋa waaɲaari baa ke. Kiilaa ko a ye muŋ ne? A ko a ye ko n be meŋ ɲininkaa, Ala ye n jarabi wo la. N naata n na suwo kono, ŋa n na kewo tara, ŋa n na musoo tara, kewo, a be n na musoo jeene kaŋ. N faŋo ɲaa le je. Kiilaa ko a ye seede naani soto baŋ, baayi biriŋ kunuŋ ŋa wo le fo. Niŋ meŋ ko i ye moo je jeenoo la, seede naani. A ko n maŋ wo soto. Kiilaa ko ali a wanka, ali a saba, busadaa 80. N be i busa la wo la, wo koolaa i mu wuloo le ti, i la seedeyaa te muta la. A ko kiilaa, baayi ko Ala te soŋ noo la ko, n ɲaa le ye a je. A ko Ala le ye ɲiŋ fo. A ko niŋ i ko i ye moo tuuma jeenoo la, seede naani. Niŋ wo nte duŋ n be i busa la. Wo koolaa i too be tiɲaa la. Janniŋ duniyaa be baŋ na, moolu te laa la ite la koteke. I be i too adeesi la ko ite mu wuloo le ti. Ali janji jiibee de. A ko kiilaa, i nte busa la, jiti, ali a saba, i te n saba la, ali a busa, i te n busa la. Aniŋ kene baa to. Fo Jibirilu naata. Wo le ye fataroo. A ko taa busa la. A jiibee a kaŋ, a ko kiilaa, a ko n ɲaa ye kuma, a ko ate ɲaa ye keeyaa je musuyaa kono, a tuloo ye a maakaŋo moyi a kono. I ye a loŋ ɲiŋ loo kuta ɲiŋ leŋ de. A ko kiilaa ko ɲiŋ kewo, ŋa keeyaa je n na musoo musuyaa kono, a be a jeene kaŋ. A keeyaa faŋo maakaŋo musuyaa kono, n tuloo be a la, n ɲaa be a la. I ye a loŋ a loo kuta i ma le, bari a maŋ seede soto. Kiilaa ko i mu wuloo le ti, n be i busa la. Fo Ala naata naa Jibirilu kii naŋ. Jibirilu ko, niŋ i ye i faŋo la musoo le tuuma, ali jalla ma. I faŋo la futuu musoo, i ye wo le tuuma jeenoo la. I maŋ naa seede naani soto a la. Saayiŋ i la kumoo te ke la tooɲaa niŋ faniyaa ti, fo niŋ i ye kali kali naani, luulu ɲaŋ i ye i faŋ danka. I be kali la, i be danka. Kiilaa ye a ɲininkaa, i be soŋ noo la? A ko haa. I ye a kili bankoo benta. Wo "Waliyashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minina." Jamaa benta. I ye musoo kumandi, i ye a kee kumandi. Kiitii baa. Kiilaa ko a ye sii kali kali naani. Ko ite ɲiŋ musoo je jee noo? A ko ŋa n kali Ala la, billahi allazi la ilaha illa huwa. Billahi kaloo jawoo ɲaameŋ. Ŋa ɲiŋ musoo je jee noo la. Ŋa a niŋ kewo je, kewo keeyaa be a musuyaa kono. Ŋa a maakaŋo moyi, n ɲaa ye a je. A ye kali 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 naani. Kali luulunjaŋ a ye a faŋ danka. A ko naataŋ ko ate le mu tuumaroo ti a la musoo la. Ala ye a danka. Kodi? I ko musoo ye kee meŋ fo a ye tuuma le, tooɲaa le fo tooɲaa le. Musoo ko a ye wuluu. La ilaha illallah. A maŋ nte muta jene la, a maŋ keeyaa je nte musuyaa kono. Saka a si a moyi. A maŋ a je, a maŋ a moyi. Je. I si i kali ite musoo fanaŋ, a ko n si n kali kali naani, ŋa n faŋ danka. Musoo fanaŋ ye kali kali naani, a ko billahi allazi la ilaha illa huwa, n kalita Ala la kali naani. Ɲiŋ kewo ye meŋ fo a ye wuluu, a ye n tuuma le, a maŋ keeyaa je nte musuyaa kono. A ye meŋ bee fo a ye n tuuma le, tooɲaa nte. Kali luulunjaŋ a ko naataŋ ko a maŋ n tuuma. Niŋ ɲiŋ ne kumoo tooɲaa ti, Ala ye kaŋ fankaŋ, Ala ye n halaki. Hani ɲiŋ bee kaŋ, i maŋ a ke tooɲaa ti, i maŋ a ke wuliyaa ti. Ali kumoo korosi de. Donc Ala ye a loŋ. Bari a maŋ seedoo meŋ soto, Ala la, i ko a ye ko saayiŋ, i la kumoo maŋ ke tooɲaa ti. A maŋ ke wuliyaa ti. Baawo musoo sonta kaloo. Naataŋ ko musoo ko tooɲaa le mu, Ala niŋ tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa. Musoo ko tooɲaa le. A la kumoo be loo la, i taata busa la de. I te futuu, i be musoo le faa la. Baawo musoo futuuriŋo le mu. Bari musoo ko tooɲaa nte. La ilaha illallah. I ye i la futuwo baŋ. Biriŋ wo keta, kiilaa ko saayiŋ musoo ŋa a dundi aadoo to. Bituŋ fo ɲiŋ be ke la konoo ti, fo a te ke la konoo ti. A naata ke meŋ ti. I be jee, a naata ke konoo ti. Biriŋ a wuluuta, kiilaa ko niŋ dee niŋ a noo mulunta kambaa noo la, woto a ye jeenoo ke le. Niŋ a mulunta kewo la, woto kewo la tuumaroo, wo le be sabati. I taata a la dee niŋ a noo mulunta kambaa noo le la, diina futuu kewo ti. Kiilaa ko niŋ Ala la sariyaŋo landi ɲaa nte, n be kiitiyo appeal la, n be a seŋ kaŋ, n be musoo faa la. Bari sariyaŋo to, kewo nte tooɲaa fo la de, musoo nte wuliyaa fo la de. A jiibee, kewo ɲaa ɲiŋ bee je. Woto i ye a loŋ ko Ala maŋ lafi tuumaroolu la. I si a fo a be wo le faasaa kaŋ jeenelaa de. Woto no parking naŋ janta bo jee. Kewo ko niŋ ŋa n dee kuu baa de, niŋ n diyaata ŋa i baa fo, kana diyaamu, i deyi. Niŋ i maŋ moo muta jeenoo la, i deyi, kana diyaamu. Anduŋ ite ɲiŋ seede naani siifaa soto noo la. Ala ye ite le mu wuloo ti. Ulaika indallahi humul kazibun. Ala ye ite mu faasiki baa le ti. Muŋ ne, i ye a loŋ jeenelaa fele, a be suta a la jeenoo la, haa. A niŋ a kee la futuwo be diyaariŋ, a niŋ a kee la faamili, bitaŋolu be kontaaniriŋ, siiɲoolu be kontaaniriŋ. Ate ɲiŋ be jeenoo la, baa a be suta de. Baa niŋ ite naata naa wo jeenelaa waaɲaari, i ye buŋo teyi. I ye futuwo janjaŋ, i te waaɲaari la. I ye maloo baa ke, i te waaɲaari la. Diŋolu maluta, mennu wuluuta, i te waaɲaari la. I ye bitaŋ kundaa bee malundi kuu la, i te ka a ke tombi doo be a ke kaŋ, Ala ɲaa be a la, moolu be a kaŋ, a ye moolu sutura a kaŋ. No parking, ali kana ɲoo waaɲaari. Woto jeenoo jawuyaata, bari jeenelaa waaɲaaroo ka a tuuma ko ɲiŋ mu jeenelaa, ŋa a muta jeenoo, wo le jawuyaata a bee ti. Ka a tuuma jeenoo la, wo le jawuyaata a la jeenelaa la jeenoo la. Meŋ jawuyaata i ko i ye a muta le, i ye a waaɲaari. Ŋa a muta jeenoo la, ŋa a waaɲaari. Wo le jawuyaata a bee ti. Woto ali sabari, no parking noŋ. Misiimaa ye jeenoo haraamuyaa, a sonta kiiliyaa la, baa a maŋ lafi tuumaroo la. Ali sabari. Ali sabari. Saayiŋ niŋ i ye meŋ tuuma duŋ, balaŋ. A fo m maŋ a ke. I maŋ a je ɲiŋ musoo balaŋ de. Daa ye a ke le. Biriŋ a wuluuta, a diŋo niŋ kambaa noo le mulunta. Diina futuu kewo ti. I ko a ye ko muŋ na ite fanaŋ ye i daa jaa fo ɲiŋ kiitiŋ bee, kiilaa faŋo be kalandi sonda la, i ye i dantala ɲaa, i maŋ soŋ. A ko a maŋ lafi a la kaabiloo malundi. Niŋ a ko ŋa jeenoo ke a niŋo la, a be a ɲoŋ na a la kaabiloo malundi, a be safee la taarikoo to fo duniyaa ye baŋ. Musu kaari ye a muta jeenoo la, a ko ate le jeenoo, a sonta la. I maŋ a je tooɲaa doo ye wuliyaa doo be jee, wo le fisaata tooɲaa ti. La ilaha illallah Rasulullah. Daajaa doo be jee, wo le fisaata tiliŋo ti de. Haa. Daajaa doo je, wo le fisaata tiliŋo ti, wuliyaa doo je, niŋ i ye meŋ muta a fo m maŋ a ke. A maŋ naa muta jeenoo la. I maŋ a je ɲiŋ muta le, ɲiŋ maŋ soŋ. A ko a maŋ jeenoo. Nduŋ sariyaŋo ye a firindi. Parce que i maŋ keeyaa je a musuyaa kono, kewo ɲiŋ meŋ fo teŋ, a maŋ moo naani soto seedoo ti, Ala ye a kee wuliyandi. A la futoo baŋ. Hadiisa baa. No paakiŋ na jee. Meŋ jawuyaata wo fanaŋ bee ti, i faŋo ye i faŋ waaɲaari. Haa, i ye jeenoo ke karasaata. I niŋ i la kambaanoo ka a ke teŋ, i niŋ i la sunkuroo ka a ke teŋ, i karasaata moolu ye, i la je hani a meeta. Wo jawuyaata de. Hani moo niŋ a la futuu musoo ka meŋ ke, a maŋ ɲaŋ na saata, a niŋ a la futuu kewo. Walla be kalifu jee ka saata. I niŋ i futuu kewo ka meŋ ke, i niŋ i futuu musoo ka meŋ ke, kana saata doolu ye. Meŋ jawuyaata a bee ti, i ye jeenoo ke, Ala ye sutura a kaŋ, i faŋo kana a fo. Wo ka Ala dimi, a ka kiilaa dimi. Kiilaa jamaanoo la moo naata, saayiboo jaamoo to. A ye jeenoo ke, moo maŋ a muta. A ko kiilaa ye ko ŋa jeenoo ke. Kiilaa ye a daabaa a la kuwo to, tiloo maa a maŋ a daŋ. Parce que a maŋ diyaa kiilaa ye, a kumoo ka a dimi baake. I ye kaari muta musoo to, kaari ye jeenoo ke, kaari mu jene diŋo ti. Wo ka kiilaa dimi baake. A maŋ a daŋ. A saamoo tili fulanjaŋ a naata, kiilaa maŋ a daŋ fo tili naani. Mais a seede naani sotota a faŋ ye. Kiilaa ko ɲaa le maŋ a fo, i ye wo kisikisi ɲaa wo ɲaa la moolu to, i ko ɲaa maŋ a dende. Bari a saata a doloo faa wala miŋ, a maŋ dolo miŋ. Hakkiloo be a faŋ bulu, a jiikoo le fo doŋ. Kiilaa ko ali taa a faa. I taata a faa. I ye a wulu faa, wala i ye a kurabu. Doo naata kiilaa ko wo fanaŋ. A ɲaata leŋ ke, a ko a ye ko n lafita i ye n seneyandi ŋa jeenoo ke. Wo ɲoŋ kuma baa kiilaa fee, ka i faŋ waaɲaari. Feŋ meŋ niŋ i tuubita a ka a junuboo kafari, niŋ i ye i faŋ faa a ka a junuboo kafari. Kana i faŋ faa, ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. Anduŋ niŋ i ye i faŋ waaɲaari, sariyaŋo be i faa. Niŋ i maŋ i faŋ waaɲi, jeenoo junuboo si kafari, a ke i baraajoo ti, i ye taa arijana, i kana taa jeenoo ma, i siimaayaata, i ye i la Ala batoo ke, i meeta i la dimbaalu koto. Kiilaa maŋ a danku, Seydina Abubakar be a fo la a ye ko, niŋ kiilaa ŋa i ko i ye muŋ ne ke, ŋa jeenoo le ke. Abubakar ka a fo a ye ko, a fo a ye i maŋ a ke, i maŋ a je. Kiilaa tuloo faŋo ka a moyi, wo le be diyaariŋ kiilaa ye, i maŋ a ke, i maŋ a je, a fo a ye i maŋ a ke. A jiibee, a fo a ye i maŋ a ke. Kiilaa ɲaa fo a ye teŋ ma, a fo a ye sawunda kara naanoo bee ka kiilaa. Kene baatu jamoo to, a fo a ye i maŋ a ke, a ka a fo ŋa a ke. A ko i ye a daa jiibee ko doolu te a bala a ye a ke le. Kiilaa ko i taa a faa. I taata a faa, biriŋ bere fayiroo koleyaata a kaŋ, i ye a bumbuŋ beroo la, a koleyaata a kaŋ, a pisaalita, a niŋ boroo a ka a bira kiilaa fee puru i ye a bula, a be widiroo la, i taata bendiŋ siloo kaŋ, i ye a bumbuŋ fo a korita, kiilaa ko ɲaŋ na a bula la. Niŋ a widoota de, niŋ bundiroo be baŋ na le. Woto moo kana a fo ŋa jeenoo, niŋ moo ko a ka a fo a ye i maŋ a ke. Hani niŋ a ye i muta a la ko ɲiŋ doo ye ɲiŋ doo muta ɲaameŋ. Parce que i maŋ seede naani soto. Niŋ i ye seede naanoo soosoo, wo le te, ite i la kumoo muta la. Wo seede naanoo fanaŋ, wo fanaŋ sotota, a dasata. Moo ye moo tara jeenoo la, comme suutoo, i maŋ daata walla paranteeroo, wo yinki siifaa. I ye moo naani naata ko jeenelaalu fee. I loota i kuntoo i ye i je jeenoo la. Bari keeyaa duŋ ɲaa musuyaa kono, i ye a loŋ niŋ i be bitiriŋ ɲoo kaŋ, walla i ye ɲoo bitindi, ite a bee jeenoo la. Moo saba ye a je ko i ke, moo naani jaŋ a maŋ koyi wo ma. Biriŋ i ye i samba kiitiyo la, moo naanoo ko ŋa a je le. Bari biriŋ i ye i ɲininkaa, i ye i jakandi, ali ye a je ɲaadii, ŋa keeyaa je le musuyaa kono, i ye a fo ɲaameŋ. I taata wo moo naanoo kono, sabanjaŋ doo, saba ye a je le, bari naaninjaŋo la jeeroo maŋ koyi, i ko jeenente. I ko ɲinnu sabu, i ko i naanoo bee be busa la, busa la tanse, aniŋ i be i faŋ wuliyandi la ko itolu le wuliyaa fo, aniŋ i be a safi la ko ɲinnu la seedeyaa te muta la niŋ i maŋ tuubi, ko mu wuloo le ti. I maŋ a je. Woto ali sabari. Ali sabari, no parking naŋ jee to, ali kana ali faŋ bataata jee, junuboo le siyaata, aniŋ Ala la kamfaa, nda Ala ye i je le de. I faŋo le ye a loŋ ko i jeenoo le ke. Bari Ala fele a ye itolu le baake jaŋ. Woto ali sabari. Wo le seneyaŋ kiiti ti. Saayiŋ niŋ baadiŋ karoo mu. Ɲiŋ doo ko a dookoo niŋ a kotoo niŋ a la musoo be ɲoo la, a dookoo. Ali sabari, ɲiŋ kuma doo siita daa la, wo buka fo. Bee loo ye kuma dii, bee fo maŋ dii kuma ye. Ali kana baadiyaalu kuntu. Ali kana baadiyaalu kuntu. I kiilaa ɲinmaa ko, إياكم والدخول على النساء. Muhammad Rasulullah. A ko ali kana duŋ musoolu kaŋ. I ye a loŋ jeenoo sababu saba be a la, Mandinkoolu ye a fo. Hiŋ koleŋ, fere koleŋ, dali koleŋ. Musoo niŋ a teema dali baa, a ka jeenoo saabu. I niŋ a ka fere baake, a ka jeenoo saabu. I ka a soo baake, i ka a maakoyi baake, a ka jeenoo saabu. A maŋ ke moo wo moo ke, jeenoo be i niŋ i musoo teema, bari wolu ka ke baa le ti puru jeenoo ye soto moo niŋ moo teema. Kiilaa ko ali kana duŋ musoolu kaŋ. Ali ye ali lamoyi de. I ko alhamu, saayiŋ bitandiŋolu duŋ? Kiilaa ko alhamu almaut. Kiilaa ko wolu mu saayaa le ti. Ali kana duŋ musoolu kaŋ, haa. N dookuu kewolu duŋ, n kotoo kewolu duŋ? I ye a loŋ buŋolu deeteta, family ka duŋ ɲoo to baake le. I denta koobaa la, i denta domori booloo la, i denta saaloo la, i denta jonkoŋolu la. Buŋolu ka deete baake nuŋ. Aniŋ moolu ka duŋ ɲoo kono baake mennu be ɲoo kaŋ family. Aniŋ moolu ka ke sako bii, bii buŋolu looɲaa. Moo niŋ musoo si i la saŋ muumee bee ke buŋo kono, i dammaa le be jee. Doo be a la buŋ kono, doo be a la buŋ kono, walla i deeteta. Saayiŋ wo feroo, kiilaa ko moo niŋ musoolu kana fere, wandi, i ko a ye saayiŋ, wo duŋ, a ko mu saayaa, almaut, alhamu almaut. Wo mu baayi baloo le ti. Wo mu bandoo denjata ko saayaa. I ka a fasari ɲaa fuloo kaŋ. I dookuwo niŋ i la musoo. Sako n na aadoo, komi hani Araaboolu faŋo la aadoo, i faa ye dinkee 10 soto. I la musoo, aniŋ i be dali la kuwo doo moo kononto, aniŋ i be dali la ɲaamiŋ. Niŋ i ko niŋ a niŋ i fereta, i be kiiliyaa la le. Niŋ a niŋ i jeleta ɲoo fee, i be kiiliyaa la. Woto saayiŋ futuwolu be baadiyaalu kuntu la le. Anduŋ ɲiŋ dinkee 10 bee kiliŋ kiliŋ, niŋ a la kiiliyaa ye taa futa, n na musoo niŋ dookuwo aniŋ kotoolu ka diyaamu teŋ, aniŋ a naata wo ke la. Aniŋ wo fanaŋ ite kiiliyaa. Ite baa niŋ i faa ye diŋo meŋ wuluu, wolu be kuntu la i la musoolu la kuwo la le. Ali kana jee bundaa yele. Alhamu almaut. Almaut, ye sa baayi baloo le. I la mooyaa ɲoo fee, i la fere ɲoo fee, i la daloo, wo te baayi la. Niŋ saayaa si i baayi. Niŋ ali ka wo daloo niŋ wo feroo bee ke la, niŋ n na musoolu be ɲoo la, n dookuwo niŋ n na musoo be ɲoo la, ite baa ye diŋ 10 meŋ wuluu, baa kiliŋ faa kiliŋ, ali bee be kuntu la siiɲaa 10. Alhamu almaut, ali bo jee, jee mu ɲoo paakiŋ ne ti. Sariyaŋo maŋ balaŋ kiiliyaa la, baa a maŋ lafi tuumaaroo la. Sako kiiliyaa kunfaabaliyaa niŋ a baadiyaa kuntu. Ali bo jee. Ali bo jee. Ali sabari. Saayiŋ toomaa sumanta. I niŋ teeri wo teeri, i ko niŋ i la musoolu be ɲoo la. Hee, i be julayaa la moo wo moo, aniŋ i la musoolu be ɲoo la. Fo fanaŋ niŋ moolu la musoolu be ɲoo la teŋ, wala ne ka a seme i faŋo la baŋ. Taamalaa be taama la mobayiloo la, ali sabari, ali bo jee. I ka i la musoo la mobayiloo nomba niŋ i la nomba ke, niŋ a niŋ meŋ diyaamuta i ka a lamoyi, niŋ a niŋ meŋ message ke i ka a lamoyi, ali bo wo to. I ye a loŋ wala tajassasu, i ko ali kana ɲoo kisikisi. Hadamadiŋo mu tuŋo le ti, huwo be a bala, i be a kisikisi, i be a je la. I be huwo tara a bala. Aniŋ n be meŋ fo la ali ye fanaŋ, jamaanoo mu kurutu funtoo le ti. Niŋ kurutu funtoo ye loo tu, i ye siyo tu a ye de. Wala tajassasu, ali kana ɲoo bayindi musu niŋ kee teema. Niŋ i ye i la musoo bayindi a niŋ kewolu teema, i ka n daa bula kasidaa. Niŋ a ye i bayindi niŋ musoolu teema, a ka n daa bula kasidaa. Wala tajassasu, ali kana ɲoo kisikisi. Jamaanoo mu kurutu funtoo le ti. Baayi futuulaalu niŋ i la musoolu maŋ sabati ɲoo kaŋ, taamoo be siyaariŋ, sabati te. Tubaabuduu taamoo be keeriŋ, taamaŋ taamoo be keeriŋ, i niŋ i la musoo te tiɲaa la ɲoo kaŋ, a taata marisee, a taata ofisoo to. Wala tajassasu, jeenoo jawuyaata de. Bari ka moo kisikisi fo a be jeenoo la, fo a niŋ kaari be ɲoo, wo le jawuyaata jeenoo ti. N ka kuma fulaalu fo de. Yaani nte ka kumoo kara fulaalu fo de. Wo de kuntulaalu kana kara kiliŋ fo ali ye. Ali ye dulaa fo Ba Kawusu ko de, a fanaŋ maŋ ɲaŋ noo fo la. Nte ka n ke n fo kumoo le fo. Lonnaa te diyaamu la n niŋ i la, lonnaa te kuma la n niŋ i la. Niŋ lonnaa de ali de. N ka kara fulaalu fo ali ye de. Jeenoo haraamuta. Aha. Bari ka moo kisikisi fo a be jeenoo la, wo le haraamuta jeenoo la, la jeenoo de. Wala tajassasu. I ye a je ko wala taqrabu zina, ali kana kata jeenoo la, haa. Bari ko wala tajassasu, ali kana moo kisikisi fo a ka jeenoo ke, fo a be ka jeenoo duubina, a tu a niŋ Ala teema niŋ Ala diinoo. Wala ali kana ɲoo kisikisi de. La ilaha illallah. Niŋ ite ye jeenilaa kisikisi, i taata a tara jeenoo la. Yala ite boloo noo la, parce que i niŋ moo naani te keeyaa jilaa musuyaa kono. I be ke la Ala yaa wuloo to, i be ke la Ala yaa faasikoo niŋ tiɲaarilaa ti. Wo koolaa fanaŋ i la kisikisoo junuboo le siyaata ate la jeenoo taa, wala dangerous ta ate la jeenoo taa. Sako niŋ i ye waaɲaaroo la kisikisiroo ke i la jawu koolaa. Seydina Umar ka saatoo taama. Umar bun Khattab kaliifoo. A maŋ ke moolu la ŋayibe ɲinoo ti, moolu la bataa ɲinoo. A faŋo mu siyaa dii kuntoo ti, Umar bun Khattab. A la misaaloolu siyaata, nte be n si kiliŋ danta naata a la misaaloo to. A ka tara moolu la bataa daa le ɲini kaŋ puru a si a jaara de. Bari a be ka moolu kisikisi puru a si i la ŋayibe daalu je de, a si i ponisi de. Ali kisikisiroo mu keeɲaa fula le ti de. Umar bun Khattabu be kisikisiroo suutoo taamoo la, a ye dindiŋolu tara kumboo la musukeebaa daa, walla foro musukeebaa. Dindiŋolu be kumboo la. Aniŋ Abdurahman bun Awf la minista doo kiliŋ. A katata jee la wo suutoo. Kareeroo be jonkiriŋ taa to, dindiŋolu be kumboo la. Umar ko musukeebaa ye ko, a maŋ a suutee de. I ye a siyaadiyoolu suutee maŋ diyaa. Niŋ i ye i suutee doroŋ, saa ite la siyaadiyaa tiɲaata le. Anduŋ ite nte muta, nte maŋ i suutee. Ite la dookuwo taa nuŋ nte kaŋ, ŋa i je daa wo daa n si moolu sobindi ɲiŋ siyaadiyoolu mu kaari. I maŋ ntolu la jaŋ na kunenbaliyaa. Moo ka a fo, haa, ntolu be CID office, be CID dookuwo la. I ɲaŋ na ite la boss ɲaŋ na ite bayi la le. Moo maŋ ɲaŋ na ite be doo, hani i la musoo faŋ. Saa Umar bun Khattabu naata, a ye musukeebaa tara, dindiŋolu be kumboo. A ko a ye, muŋ ne? A ko, n de konkoo, ntolu maŋ domori, konkoo be dindiŋolu la. Saayiŋ kareeroo duŋ be taa, a ko jii kenseŋo le be jee. Anduŋ tumaŋ doo fo si a muta n be siimaŋ taboo la. Wo si naa fandi fo si siinoo. Janniŋ fanikeŋ si daha, i bulu be kumboo la konkoo. A ko a ye fo kaliifoo Umar duŋ? Musukeebaa ko, ayi, Umar marata ntolu la, ate maŋ ntolu la alihaala loŋ, ntolu niŋ n keemaa faata, dindiŋolu be n bulu, konkoo ka ntolu muta jaŋ, Umar maŋ ntolu la alihaala loŋ. A ka a fo Umar faŋo la, a maŋ a loŋ ko ɲiŋ ne Umar. Seydina Umar niŋ Abdurahman taata Manka siinoo to dukulaa bootoo, fitaɲi bootoo, munku bootoo, yoo munku. Bee dukulaa bootoo naata naa Umar ye ɲuŋ a la duku ti, bori niŋ taama. Minista ko a ye ko, m batu ŋa a sambe peresi kaliifoo Faruku Umar. A ko a ye amiiroo, a ko a ye ko fo n na junuboo, laakee ite le be a dundi la siyaari saloo. Junuboo dundi luŋo. A ko a ye ko ntelu la folita mu ɲiŋ ti. Umar marata moolu la, doolu be jee wolu niŋ konkoo ke la. Biriŋ Umar naata, a ye dukulaa bootoo daayele. A faŋo ɲoŋ munkoo taa ka munoo tabi dindiŋolu ye. Ka a ke karee walla ka dimbaa forisi a kono. Puru ɲiŋ kamma munoo si moo. A ye a jindi fanaŋ, a ye a sumandi. A ye dindiŋolu domorindi, Abdurahman ko a ko sumaa be keeriŋ ŋa taa. A ko a niŋ ko ŋa ɲolu tara kumboolu la ko, konkoo ye i kumbondi fo nte bo la jaŋ fo niŋ kono faa ye i jelendi. Biriŋ a ye i domorindi, konoo faata, ɲiŋ domori diimaa la i kontaanita, i sawunda. Umar ko musoo ko saayiŋ, saama i si naa palee to Umar yaa, n si i la kuwo yitandi Umar la, i si i too ke bukoo to puru i si i la kuwo kalamuta saayiŋ, ɲiiɲoo kana soto, i niŋ konkoo kana i laa Madina jaŋ, Umar be marariŋ Madina la. Musoo ko saama n bi naa jee. Yaara ɲiŋ bee a niŋ Umar kadi, a maŋ Umar suutee, bun Khattabi. Biriŋ soomandaa musoo naata, biriŋ a ye moolu tara kuuriŋ alifaa baa kataŋo la meŋ be moolu teema. Wo alifaa le keta kunuŋ suutoo alifaa ti. Ate ka a fo meŋ ye ko, nduŋ biriŋ, ate ka a fo meŋ ye ko, Umar marata n na, a maŋ ntolu la kuwo kalamuta, ntolu niŋ konkoo kalla, a taata wo le Umar. A taata biriŋ dindiŋolu konoo faata, Umar ye tabiroo ke fo konoo faata, n bindaani ye a ke, a keta bambanoo ti. A ko Umar ye konkoo doo faŋo jarita Umar ye a la diina meŋ be diina Umar. A taata hani bii a kadi yaŋ Umar, a maŋ Umar. Soomandaa la a taata Umar tara mansa kuloo kaŋ. A dewuta. Kunuŋ ko meŋ ko Umar ɲinata ntolu la, kori maŋ tana fo Umaru. Umar ko a ye maŋ tana fo. Umar naata naa faŋ alamaani. A ye saayiboolu bendi alifaa la, a ko ko musoo niŋ konkoo be naa la, a niŋ a diŋolu. Umar la jamaanoo aniŋ a la mararoo Madina jaŋ. Ŋa n faŋ alamaani kodoo ɲiŋ nankamoo la. Ali ka karifaajoo meŋ dii n na, ali a kuntu jee, ali ye a dii ɲiŋ musoo la, n na alamaanoo. Wo koolaa a ko ɲiŋ musoo biriŋ bii, ali a too bula bukubaa daa la, sopilaa wo kala soto a ɲaama. I maŋ Umar je, a la kisikisiroo maŋ ke moolu la ŋa i bedaa, aniŋ moolu la, fo i ye ate kanu fo i maŋ a kanu. Ŋa misaali doo fanaŋ fo Umar la kuwo to. Seydina Umar be kisikisiroo kotenke suutoo. Umaru. A be ka taa ŋa i be ɲiniŋ na. Umar be ka taa ŋa i be ɲiniŋ na. A ye musoo diyaamu kaŋo moyi buŋo kono, a too diyaata, a too kuniyaata, niŋ a too fo i ka a je. Seydina Umar musoo duutalaa baa, a be wo kise musoo be kuŋ kiliŋ diyaamoo la buŋo kono. A ko, ali ko Umaru, a ye ntolu keeɲolu kii taamoo la, i taata keloo la hani bii wolu maŋ naa, a fele kee kuwo be nte la jaŋ, niŋ a ye a tara Ala ɲaasilaŋo nte dendiŋ bii, nte la ɲiŋ laaraŋo kara fuloo bee be maŋ na le, dendiŋ n bi taa kewo la ɲiŋ na, n na ye fani kee jaŋ, a fele kee kuwo be nte la, n kee taata taama dulaa to, Umaru le ye i kii jihadi keloo la, wolu maŋ naa hani saayiŋ kee kuwo be n na. Umar ye a too moyi musoo be a woosii la. Wo suutoo, a muruta a suwo kono ka. A dimmusoo a ye meŋ dii kili la Hafsatu, a ko a ye ko fo musoo si sabari noo waati jumaa la kee kuwo la. Wo ye bulukondiŋ naani tiliŋ a la, a ye a fasari kari naani. Fanoo keta Umar ye miitiŋo kumandi, a ye leetoo safee kumandaŋolu bee kaŋ kewu, duniyaa karoo bee. Jihadilaalu taata daa wo daa jihadi keloo la, a ko liidaalu meŋ be i ɲaato, niŋ leetoo futata soomandaa wuraaroo ali ye a sayi. A naata a safee kotenke a ko, niŋ ali be moolu kii la jihadi keloo la, a meeroŋ kari naani, moo kana tambi kari naani. Wolu ye naa, doolu ye taa, doolu ye naa, doolu ye taa. Kari kiliŋ, kari fula, ali ye sanse. Bari moolu kana taa ke la wala jihadi kele dulaa to. Taama kiliŋo, mansakundaa ye kii siyaata kari naani ti. I la musoo be jee, i ye wo tu jee, i la hakoo. Umaru ka naa duŋ musoo la hakoo to, a ye wo fanaŋ ke. Umaru, ali te sabari, ite be sanji 4 taama dulaa to, i la musoo be jee, i maŋ i miira wo hakoo la. I taamata kari 9, hani i taata Saudi Arabia karaŋo la jee, i la musoo be jaŋ kari 9, kee ko i maŋ i miira wo hakoo la. Jamaanoo mu kuruu funtoo, niŋ a ye loo tu, i si wo tu a ye. Ali kana ali la musoolu kisi fo kambaani be i bulu, fo kambaani, fo i ka jeenoo ke, fo i ka ye, niŋ i niŋ ali la moolu le be ɲoo la, niŋ ite, ali kana wo kisikisi, i la jeenoo haraamuta, atolu la kisikisoo haraamuta. Ali sabari de. Umar bun Khattab. Ali sabari. Ali sabari. Jamaanoo lanjuruta le. Ite taamata sanji 10, i la musoo be jaŋ. Hani bii i ka a kisikisi a niŋ kewolu teema. I kee taata a maŋ kayiti soto, i ko i be a kisikisi a niŋ tubaaboo la niŋ musoolu teema. Ali kana ɲoo ke, ali kana jeenoo ke de, n ka kuma foloo le fo de. Bari ali kana jeenoo la ali kisikisi. Ɲoo kisi fo jeenoo ke fo a buka ke. Ye ali fanaŋ daa fuloo bee le ma. ولا تقربوا الزنا, Kuraanoo le a fo. ولا تجسسوا. I kiiliyaata, Kuraanoo sonta i kiiliyaa, Ala sonta i kiiliyaa, i kiiliyaa ko Ala kiiliyaata, ate kiiliyaata, a maŋ Ala sii, Saadu maa ate sii kiiliyaa la. Araboo kiiliyaata, i maŋ kiiliyaa sii. Saadu meŋ ko niŋ ate ye moo je a la musoo daa, a be i faa la le, i ko kiiliyaa, i ko Saadu la kiiliyaa ɲoŋ. A namina wandi musu futuu. Komi niŋ i ye musoo bula walla i ye fara, ate la musoo ɲiŋ na kiiliyaa kaŋ baa moo ye a saaba wo musoo to. Niŋ a ye musoo ɲini, wo musoo jikoo keta ɲaa wo ɲaa, a te a bula la, anduŋ doo kaŋ daa ɲiŋ. A be baluu nuŋ. N maŋ a fo kiiliyaa maŋ beteyaa de. Bari tuumaroo maŋ beteyaa. Aniŋ ka ɲoo kisiki fo ka jeenoo ke fo i buka je fo i la kambaanoo fo i la sunkuroo, ali kana a ke. Seydina Umar bun Khattab ko de ke. A be wo suutoo taamoo la, a be ka taa ŋa i be ɲininkaa, a keta moolu la bataa daalu le jiibee kaŋ fo a si a jaara. Biriŋ a be wo suutoo taamoo la, doloo sunkaŋo laata a kaŋ, Umar. Kaliifo. Biriŋ doloo sunkaŋo la, a taamata, a taamata, a taata loo bunbaloo la, paranteeroo to, a ye moo je buŋo kono, a be doloo miŋo la, a be kaasoo herebeti la, niŋ a ye kaasoo miŋ, a londi, a loo kuuta, niŋ Umar ye doloo je, a be a daa kono, a be a miŋ na, a be a londi, a be a miŋ na, a be a haabu la. A ɲaa ye doloo je, a ye doloo sunkaŋo taa Umar. A taata a niŋ kewo la kooma daa la. Niŋ i ko misaali fo, a taata a niŋ jonkoŋ na daa la. A ye joloŋ kewo kaŋ piiramu kepu. Niŋ kina ka boora ma fintita kewo kaŋ doloo miŋ na kaŋ. A be siirariŋ ɲaa wo ɲaa Umar suutee le. Biriŋ a loota a kunto a ko a ye ko je, i be doloo miŋo la. Tuuma na ko jumaa le? A ko a ye Umar kaliifo. Je, président. N na buŋo kono haa. Muŋ ne ye i sii jaŋ wa? A ko a ye ŋa doloo sunkaŋo moyi, n bulata doloo nooma, n be looriŋ i la daa to jee, i maŋ je, i la paranteeroo, n be jiibee kaŋ, fo n loo kuuta, ŋa i je i be doloo miŋ kaŋ, i be a haabu la, i be a londi la, n loo kuuta, wo anaŋ naata niŋ kooma daa la, n loota i kunto. Fo Ala maŋ a fo moolu kana doloo miŋ? A ko a ye Umar fo ŋa muŋ ne? A ko a ye kuu jawoo ke, sariyaŋo bee muta, a ko a ye niŋ nte ye kuu jawoo ke siiɲaa kiliŋ, Umar ite ye a ke siiɲaa saba, ite Umar. La ilaha illallah, doloo miŋ na. A ko Umar, ite meŋ miira i la kuu jawo saboo la, i ka nte la kuu jawo kiliŋo miira. A ko a ye ŋa muŋ ne, nte Umar ye muŋ ne kuu jawo? A ko a ye ko Umar, muŋ ne i naata a niŋ daa jumaa le la? Fo Seydina Umar, ite maŋ ko Ala ko, وآتوا البيوت من أبوابها. Niŋ i be duŋ na buŋo kono, naa niŋ daa baa la, ite maŋ naa daa baa la, Umar kuu jawo kiliŋ. Umar ko kiliŋ. A ko a ye fulanjaŋo, i ye n salaamu le baŋ, i dunta, nte le ko i dunta buŋo kono. Fo Kuraanoo maŋ a fo ko, niŋ ali dunta moolu la buŋo kono, niŋ ali futata moolu la buŋo kono, meŋ te i la buŋo ti, i ɲanta salaamu alaykum foloo, i ye i batu foloo. A maarii ko bisimila, i tambi, i ye naa duŋ foloo. Wo bee keta le baŋ Umar. I ka duŋ kante, i maŋ salaamu n na buŋo kono. Umar ko tooɲaa le, luwaa sariya Umar. A ko Umar sabanjaŋ, fo Kuraanoo maŋ a fo ko, ولا تجسسوا. Ali kana ɲoo kisikisi, muŋ ne kisikisi laata i kaŋ fo n na buŋo kono, Umar? Full case. Adiluŋ, adiluŋ. Kewolu be teema adiluŋ. Faniyaa ye faanoo meŋ ke Umaru si a faara. Meŋ dunta ɲoo to, a si a bo ɲoo to, a maŋ taara. Faruku joŋ te joo la, Ala faŋo le si i sara. Diinoo la bambaŋo saabuta ate la niŋ kereyaa. بالإشارة تكفي le, hani n danta jaŋ. No parking, ali kana taa jee. كل ذاك كان سيئه عند ربك مكروها. Jeenoo maŋ diyaa Ala ye, a ye a haraamu. Bari ka moo tuuma jeenoo, wo le jawuyaata jeenoo ti. Kiiliyaa maŋ diyaa, kiiliyaa diyaata Ala ye, ali si kiiliyaa ali la musoolu kaŋ. Bari ka tuumaaroo ke, ka kisikisiroo ke, wo fanaŋ maŋ diyaa Ala ye. Moo wo moo be jeenoo la, meŋ be meŋ na, Ala ɲaa be a bee kaŋ. A be a suturaariŋ. Kiilaa mantoolu la kerekeroo mu ɲiŋ ti, i niŋ mantoo doolu fatata, Ala ka wolu waaɲaari le. Ala ye a kele nuŋ to a bo le. La ilaha illallah. Ali i foɲaa la. Nuŋ ntolu mennu ye saabaŋ bandi saayiŋ ko niŋ moo ye doloo miŋ, a ka safee a daa to, a ka safee a bala, hani i ye baloo kuwa, a buka bo jee, fo janniŋ moolu bee be a loŋ na ko i ye doloo miŋ. Niŋ moo ye jeenoo ke buŋo kono, a maŋ a bota, a ka safee wo buŋ baloo bee la. Niŋ i be taa buŋo la kara kara la, i ka a je safeeriŋ jee ɲiŋ suutoo, kaari niŋ kaari, i nataalo be bo la jee, too be bo la jee, i la adeesoo be bo la jee, niŋ bii mu hani i la telephone number bee be bo la jee, ko kaari niŋ kaari niŋ ye jeenoo ke ɲiŋ buŋo kono jaŋ. Ala si wo waaɲaaroo ke musoo la, a si a ke kewo la, i ye a ke daamiŋ, a si a waaɲaari jee. Hani i ye i faŋo daa lakuu, a si funti i faŋo la. Wo tuma Ala faŋo ka jeenelaalu waaɲaari niŋ moo kuruŋ. Kiilaa mantoolu namaŋ naa a ka wo le ke. Bari Ala faŋo ye baatoo la. A ye kiilaa mantoolu sutu i la jeenoo kaŋ aniŋ i la kuruyaa. Ali fanaŋ ye baatoo. Kiilaa tanoo bee a jeenoo ke, walla kaari ka jeenoo ke. Seydina Abubakar maŋ soŋ a la. Kaliifoo Umar maŋ soŋ a la. Woto, ali i sabari, ali kana ali la baadiyaalu kuntu ɲiŋ ɲoo tuumoo la, kaari na musoo be ɲoo la. Ali kana ali la teeriyaalu tiɲaa a la, ali kana ali la siiɲaalu tiɲaa a la, ali kana ɲoo kisikisi mobayiloolu to, kaari diyaamu kaŋo le be jee, aniŋ kaari ka diyaamu, kaari nataaloo be, aniŋ kaari le ka nataal. Wo m bantoo me ka n la kameraa ke la n na buŋo kono, niŋ moo niŋ n na musoo be ɲoo, m be a je la le. Wo m bantoo m be a la mobayiloo le ke la n na mobayiloo to, niŋ n niŋ a ka diyaamu kanoo la m be a loŋ, ali i foɲo bee la. Duŋ yena, moo wo moo niŋ Ala teema i la diinoo. Jeenoo la haraamuyaa, ali ye wo fo, ali moolu karandi wo la, ali ye moolu silandi wo la. Wo koolaa ye tumoo wo moo niŋ Ala teema, ali kana ɲoo waaɲi. Yaa tumaŋ doo jeenoo i ka chance dii wo la, jifoo le mu. Wo jaaja bii, waatoo doo jeenoo si daa koleyaa niŋ koruyaa kaŋ. I ye a loŋ jeenoo la haraamuyaa niŋ i diyaa, hee, bari musoo le ka diyaa. Niŋ i diyaa ke soŋ ka ite bo la nooma. Bari musoo buka tuu noo jee haa. Koleyaa niŋ jaraboo niŋ detoo. Niŋ a ye moo dete, i ka jifoo domo noo le. A ka daa noo le, n tambita a la, wo jaaja bii kalilu to. A ka daa noo le moo ye jeenoo ke. Bari a maŋ daa moo ye tuumaroo niŋ kisikisiroo ke. Jawuyaata ɲoo ti de. Koriyoo doo duŋ jeenoo to, Ala yamfata. Niŋ i diyaa meŋ duŋ jeenoo to, Ala maŋ yamfa i ma. Wo leŋ junube baa ti wo ti, fo niŋ a maarii tuubita puru Ala yamfa a ma. Jamaanoo duŋ korita le. Haraamoo, kodoo to, sotoɲaa to, ribaalu to, aniŋ fiiri jawolu to, i ye a ke, i maŋ a ke, i ye i keerindi a la, i ye i domorindi a la. A ye jamaanoo beŋ, ما عمت به البلوى. Jamaanoo la jarabi bendiŋo le, comme suutoo dibeŋo. Musoo fanaŋ, a jaraboo jamaanoo beŋ ne de. Siida keeriŋ. Woto, ali i sabari. Ali i sabari. N ka Ala la jaabiroo fele. Moo kiliŋ ye a ɲininkaa, a be dulaa 100 to. Moo kiliŋ ye a ɲininkaa, a be dena audio maa le be jaŋ. Bari niŋ ŋa audio maa play, tombi i si ɲoo kaŋ suutee, i kana a fo niŋ m be a kawusi la fayi ɲoo kaŋ, walla i te a duŋ ɲoo la. Wala na hani kiliŋ ye a ɲininkaa, moo ke, a be dulaa 100 to. Ali i sabari. Ali i sabari. Ali i sabari. رب نجني وأهلي مما يعملون. Alamaa ali n kiisandi niŋ n na dimbaalu. Alamaa ali n kanandi, ali n kiisandi niŋ n na dimbaalu. Aha, aha, aha. Alamaa ali n kana. Ali i sabari. Ɲiŋ ne ɲininkaaroo ti, ɲiŋ ne mu a jaaboo ti. Alamaa ali n sutura. Alamaa ŋa n faŋ sutura. Alamaa ŋa ɲoo sutura. Alamaa n kiisara. Sariyaŋo la kiitiyolu, alamaa ŋa i loŋ, alamaa ŋa baara noo la. Ŋa kuma fo kara fula le de, kana audio kuntu n na kumoo to de. Jeenoo haraamuta. Tuumaroo haraamuta. Kisiroo, wala tajoo fanaŋ haraamuta. Kafu niŋ kiiliyaa be daariŋ. Kiiliyaa baliyaa haraamuta. Bari niŋ hakkiloo samba niŋ beteyaa. Diinoo samba ɲaa, Alamaa sonna le. Aniŋ kiitiyolu fahaamu ɲaa. N na ɲoolu kana sosoo faa, sosoo kana n na ɲoo faa. Wo tuma Imam Baa ka soo fanaŋ, Moori Baa, Boori Baa, aniŋ Masiŋ Baa, aniŋ Muftiyo. Wo le mu fatuwaa ti ɲiŋ kiitiyo to moo bee ye. والله تعالى أعلم، وصلى الله عليه وسلم.